Kardom, non mat neli ladak Adam Asar ahem alongsi do. Anpar abangke pini karju ponji abangke lalo, ning kachedok ko-an ajakong do, lapen ko-an ajakong the angthek koson, labangso alamsi neli arju ponpo. Bang ko-an tong thekji ne, lapen bang ko-an aphan tong arjulong ne, labang chininedetlo. Nanglitum kelang atum abang le chonghong iknon. Karbi Peseleng pen Adam Asar pu donri kaselam chenglo don atum, lahelo langmesen hangjang an. Mo nanglitum ta kenang do langmesen pulo tangte follow iknon. Ning kachedok kachinghon ajakong kosonlo, arjan. Next episode aphi chotsi labangso alamthe ke nangtum aphan lam boi nangpi ko. Okay, thank you. Hala nangphi along kedo akhor he kopi pa? LWK. Full meaning? Longki Weds Kache. Latum non di. Bar belang bar po jo. Dovik. Ready laplo. Chojunlo aman apeng atibuk kolo bui. Dia video tuli tha. Te, photo. Latum bang pli ke arloso kehang dampo. Pilo pu ke? Nang fast puno. Pilo pu arloso hang dam ke? Palong ne ma, palong nang ne ma? Palongji, nang ke? Hang dam bor-i bor-a po van det po pulo. Longle. Pek iti ho. Longle tik ke vangvelo po. Vangsi vangve. Oh. Look lete chalo. Papram mu, papram mu, sarpimar atum ta papram mu. Jo, jo, jo. Kan, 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 kan. Kan nang de. Okorjang risomar atum ning kachedok ajakong koson? Kachinghon. Ning kachedok pute kachinghon lo hedi. Si non abangke angthek ning kachedok ajakong. Abangke chingjapdedetlo. Hedi mane ning kachedok pulo tangte, chedok tanglo pulo tangte hedi. Pachekak un-e. La-an hedi. Jongsi duk sung non boi non chir non lang-it non seta pachekak un-e pin lapu anta ajakong do mati di. Lasi labangso ning kachedok ajakong koson? Nang kachinghon seroi. Laso beng ba neli ba thekthedetlo. Chok. Okorjang risomar atum aning kachedok ajakong kosonlo chini ma? Jo ladak lake pini ke Okorjang risomar atum Adam Asar lo mati di. Lasi Okorjang ning kachedok akenangsot, ning kachedok pulo tangte madu ta pachekak un-e. Di, madu ta pachekak un-e apotsi ning kachedok ajakong kosonlo nangli chini ma? Nangli arje langme teng de pulen meme le. Try tha. Try tha. Thekthedetlo jo. Thekthedet, thekthedet seta do chok. Thekthe seta chok seta concentrate lapu chipi tha. Chipulo lo. Okorjang risomar atum ning kachedok ajakong koson? Ning chedok mane la ning chingsam pame mate lake chekak un-e ko. Chekak un-e de. Lasi laso kachekak un-edet ajakong koson? La bang thekthek ko. Di. Nangtum inut banghini bangkethom bangphli bangpho laso ahan men chini ma mamal? Laso ahan. Laho. Lake kobi lo, lake kajor lo, birik lo, piyaj lo. Karbi pen ke pulo ante? Salad pulo. Salad ta bang lam ke ante? Oh, ante chinilo. Hala, laso apum amen ke pulo? Karbi pen. Hanchebor pulo. Hanchebor. Hanchebor. Hala hai er pihang pihung ante. Lake. Lop. Mula pulong ke-er pa. Ta lake belek dolang di. Akaprek lang mula ta ke-er dolang di. Kajor pu mune men do di. Oh, lake. Lahelo jo kajor ke dei, mun aphi ta chinino kajor kereng. Okorjang risomar atum ning kachedok ajakong komatne inut bak chini ma? Ajakong koson? Ajakong. Kanghon lo. Oh, kanghon lo, ning kachedok ajakong. Dolang belek. Rap rengra pulo la pute, pulo pute. Hirap rengra. Chini ne, to, bor-i tha, komat ne thek bang doi mene, komat bang pho do mati. An kejoi bonte, korjang osomar ning chedok pame ne. Ajakong koson lo. Thekthe ma. Oh, paya. Anta kajor akereng masi ketok ma ketok. Lake nang risomar lang ma? Oh, kalang pa, kalang risomar. Nang men pulo anta? Men Anong pu. Laphan ke pulo Karbi pen pulo ke? Birik pulo. Birik. Acha. Nang koryang chingki lo ma chingki kelang te? Chini ko. Chingki kelang ma? Chingki, chingki lo di. Di, ne nang mang nang lang chini, chingki lo di. Di ning chedok koson miong te. Chini ko. Chini ma. He koli. Imung aphan bo. Imung aphan. Sar, sar dam aphan. Sar dam prang nang. Jo don atum chor-i ma. Seta kadokave lake longlapji kali bon lake. Chini. Akesar atum avetji la. Nang lasi angmum chibi nangji puke lalo isi abang ke. Lam neli ke neli ingmum avedet longlelo lake jindagi ta. Kai seta longlelo ingmum avedet ke. Lake angmum do atum si longchot. Oh, pini dak Adam Asar ke nelitum kachinghon apo pei atum lo. Kalang. Neli po amen ke Longki Terang, lapen neli pei amen ke Kache Ingtipi. Si non dobom lo, lasi kadokave la, kami. La, la. Korjang risomar aning kachedok ajakong. Kanghon ajoine si ning chedok ajakong ke kedo-i lo. Ning kachedok ajakong. Di. Sar nangli chini ma? Ning kachedok ajakong. Korjang risomar. Dodo mati di mane, korjang risomar atum ning chedokpo jongsi mane latum ke ning chedok-olo pusi pachekan-elo. Apotsi laso ajakong kopilo keklang. Chinghon. Oh, thekhelo le mane deta ho. Kalang di. Nangli puji ma? Riso ejang atum aning kachedok. Ning kachedok pu anang bong pen ajakong kopilo keklang. Ajakong ke lake kepu dam abang. Asong aprek abang chinidamde ta kachinghon han la. Kachinghon di. Non abang ke neli nangkarju abang kachinghon ako ajakong. Kachinghon ajakong ke chinidamdedetlo. Chokde tangte. Nangli chini ma? Chini ma? Nangli chini ma? Ning kachedok ajakong. Riso ejang atum ning kachedok ajakong. Ajakong. Abang ke neli kachinidam ateng ke akai dingpi pu chinangji pu anuttin ariso ejang atum ta kamatha do. Labangso ajoine pen ajoksi ne kai along ne ta inut do nangji pu pen ajoksi latum kachinghon abang ke dokok. Lalo de. Non neli arjubom nanglitum along nanglerok lo. Tangte riso ejang korjang risomar aning kachedok pu ajakong kopilo chini ma nangtum? Ning kachedok. Chinipik ya. Jongsi chedok longledet pulote pu dodo mati di. Ako chini ko arju tha. Chinine ma? Banghini ta chinine di. Neli kadokave aphan karju pini labangso video pen abang ke riso ejang lo korjang risomar ning kachedok pu ajakong pu abang aphansi neli karjulo. Piloma pulo tangte komatne pen komatne abang ning chedokdetlo pulo tangte ning kachedok peme pulote latum aphan ke akai sita pachekak-elo sita sita pu do ning kachedok along dolang. Ning kachedok pu ajakong abang ke jongsi longledet pulo tangte pu dodo di. Tangte kopilo? Mane chini ma? Kepadusi lo de. Jongsi longledet. Jongsi dolongledet, en longledet pulo tangte. Chepathilotji. Good. Ning kachedok ajakong ke la-an lo kethe je, neli jongsi inut bak animsopi aphan ning chedokpo, longledet pulote neli kejang amlingpo. Kali btha? Kalang di. Ning kachedok ajakong la-an ajakong kethelo je, ipran ta chinghon he, lapu le he.